Hola amigos de YouTube, otra vez por aquí su amigo Marco Peña de Peña Motors. Bueno, el día de hoy les voy a mostrar cómo ha quedado nuestro Golf GTI que hemos reparado. Ahorita lo vamos a escanear, ahí tenemos el escáner, pero les quiero platicar. Recuerdan que este auto tenía un ruido, ahí si no has visto ese video, córrele ahí a YouTube, lo vas a encontrar, ruido, transmisión DSG, Golf GTI. Bueno, este es un Golf GTI modelo 2007, el cual tenía problemas con un ruido. Cuando el volante Bimasa lo reemplazamos, ahorita ya no tenemos ningún ruido extraño. Para cualquier reparación en la ciudad de Puebla, márcanos al 22 23 37 80.